ward bhittik chwng kaisa rally khailaikha. Watwi jora o phano chini bubagra no chajaknai rok, Tipra Motha party no chajaknai rok, tei chini dophani bagwi fight khainai hwnwi phainai joto takhuk tei bukhuk sono belai belai khe hambai ma yapharo. Tani khe chwng jotono sai mano tabuk watwi jora, watwi jora o phano khatung khaja khlaiwi chini chobano chwng jeswk khe phano payasak jora choba khainai hwnwi lama himbotok chwng tini hinlaikha, ward kaisani borok jotono bwskang chongmari o chwng chini Tipra Motha party tei chini bubagrano loge rwnai hwnwi jotono commitment khaijak. Tei bo kami kamini lukurokno omono message rwnani bagwi borok ready wngjak, jate chini dophani bagwi tei bo kwrak khlaiwi fight khai mana twi. Sir, aswk watwi jora bo bwrwichwk bura wngwi bo nono lamsoklai tini bora se rally khai phaikha, nwng bono tam sana muchung? Puila ono sakha, borokno belai belai khe hambai. Tani khe borok tini aswk dedicated dophani bagwi choba khainai hwnwi, bura wngthung, buri wngthung, chwrai wngthung, jotono chini dopha yok sanani bagwi, chini bubagra je samung khai tongmani no loge rwnai hwnwi tini borok phaimani bagwi. Watwi no watwi hwnya, satung no satung hwnya, borok tini phai manjak laikha, hani bang borokno belai belai khe hambai yapharo. Sir, nwng bwskangni salo kwplai wngmani pore nwng bongni bagwi tam samung tangnai? Kwplai wngmani pore ta thangnai 5 bosor to chwng onek chini amchaini lukurokni bagwi samung khaikha, je manmani limited fund ni bisingo phano chwng samung khaikha. Tabuk kwplai wngphikha hinkhe chwng chini party, chini Maharajani wngwi chwng kami amchaino chwng development simi ya, chini rights ni bagwi chwng teibo kwrak samung khainai. Chini obhigota, chini experience, Maharajani experience no chwng samungo phwnangwi bahai khe lukurokni bagwi chwng teibo kaham samung khai manai, first priority chwng rwnani bono no saktharnai. Sir, chwng social media rok nuk tongo je Tipra Motha yakarwi BJP rogo join rima rok chwng nuk tongo. Aborok Maharaja no dugar ma da kwlai na Tiprasa no dugar ma kwlai, amo tei tam sana muchung sir? Borokno ang kaisa no message rwnani muchugo. Je dophano aswk borok kaham kaham kok sawi Tipra Motha party tei Maharaj ni loge o phaiwi chini dophano phiyoknai hwnwi aswk kok kaham kaham sawi tini dophani bagwi samung khainai hwnwi commitment romani. Tini borok chini dophano yakar thangkha, Maharajano yaphai thangkha. Bo time bo no jora o no borokni reply manai hwnwi ang asa khaio, public rok borokno respond rwnai. Tani hinkhe aswk asalai tongmani, khatung khaja khai tongmani. Tini borok chini party no duka romani kwlaiya, chini Tiprasa no borokni asamung no butharmani se kwlaio.